¡Oh, no! El bebé Spooky sigue llorando. No hay forma de hacer que pare. Lo hemos intentado todo, incluso las mejores muecas. Pero no deja de llorar. ¡Ay! ¿Y si probamos con un libro de soniditos? Este es un libro para aprender los sonidos de los superhéroes. ¡Mirad! Aquí tenemos a Spider-Man. Y cuando pulsamos el botón, escuchamos cómo usa sus telarañas. ¡Oh! ¡Es Iron Man! ¡Qué sonido tan chulo! ¡Es Hulk! ¿Cuál será su sonido? ¡Qué guay! Y por último, Lobezno. ¡Preparaos que viene! No solo hemos conseguido que Bubu deje de llorar, sino que no pare de reír. Trineo por la nieve, veloces a caballo, cruzando campos blancos, riendo y dando aplausos. Suenan los cascabeles, de júbilo reímos. Qué divertido es viajar cantando esta canción. ¡Hey! Navidad, Navidad, dulce Navidad. La alegría de este día hay que celebrar. ¡Hey! Navidad, Navidad, dulce Navidad. La alegría de este día hay que celebrar. Por la nieve voy, riendo sin parar. En los campos ya se ve que es Navidad. Suena el din-don-dan y ríe el corazón. Qué divertido es así cantar esta canción. ¡Hey! Navidad, Navidad, dulce Navidad. La alegría de este día hay que celebrar. ¡Hey! Navidad, Navidad, dulce Navidad. La alegría de este día hay que celebrar. ¡Hola, Papá Noel! ¡Pero cuántos regalos! ¡Hola, señor Reno! ¡Se llevan a Papá Noel! ¿Cómo no? ¡Has sido tú, Spooky! ¡Feliz Navidad, equipo Super Dog! ¡Qué fotos tan divertidas! ¿Pero qué narices es esto? ¡Cuidado, equipo Super Dog! ¿Qué es lo que está sucediendo? ¡Vamos al laboratorio! ¡No! ¡No le pidas eso a Papá Noel! Hay que reconocer que dibujas bien, pero por favor, no le pidas a Papá Noel el robot de Spooky. Estos niños quieren sus robots y los quieren ahora. Pero, ¿de dónde los está sacando Spooky? Esto es un derroche de recursos.
sistema. Sí, chicos. También se ha llevado a Papá Noel. ¿Qué podemos hacer, equipo Super Zoo? ¡Entendido! Tenéis que cambiar el pendrive de Hipnosis por el pendrive de Kit. ¡A las cápsulas de transformación! ¡Katy! ¡Monkey! ¡Kangu! ¡Te vas a enterar, Spooky! ¡Te tenemos! ¡Oh, no! Spooky ha despertado a sus robots. ¡Daos prisa, chicos! ¡Vamos, Monkey! Rectángulo al rectángulo y cuadrado al cuadrado. No recordaba que las formas eran tu debilidad. ¡Cuidado, Katy! ¡Oh, no! ¡Vamos, Monkey! ¡Ayudadle, niñas y niños! ¡Justo a tiempo! ¡Sí! ¡Mirad! Todos los robots de Spooky se están rompiendo. ¡Lo hemos conseguido! ¡Tranquilo, Papá Noel! ¡A reciclar! ¿Qué se te ha ocurrido, Santa? ¡Qué buena idea! ¡Reutilizando! Se nota que eres de los nuestros. ¡Feliz Navidad, niñas y niños! Y recordad que el mejor regalo es pasar tiempo con vuestros seres queridos. Wow. ¡Hola, equipo Super Zoo! ¿No es muy tarde para picotear? ¿No es muy tarde para bailar? Por fin alguien que parece que se va a la cama. Yo también estoy alucinando, Granny. No te oyen, Granny. Ya es muy tarde. Granny tiene razón. Tenéis que ir a la cama. Venga, a la cama. Muy bien, haced lo que queráis. Buenos días. He dicho buenos días. ¡Ay, señor!
¿Qué? ¿Qué está sucediendo? ¡Oh, no! El malvado Dr. Spooky lo está llenando todo de basura. ¿Y el equipo Super Zoo? ¡Leo! ¡Por fin os ponéis en marcha! ¡Oh! Eso te pasa por no dormir bien. Yo tampoco tengo ni idea de lo que hacen, Spooky. Eso te pasa por no dormir bien. La que está liando, Spooky. Esto ya parece una broma. ¡Equipo Super Zoo! ¡Vamos! ¡Aquí está Katy! Esto te pasa por no dormir bien. ¡Eo! ¡Que hay que salvar el mundo! Sí, todo esto ha pasado mientras tú estabas dormido. Tenemos que detener al robot y limpiar el campo. Poneos las pilas, chicos. Hay que detener a Spooky. ¡A las cápsulas de transformación! ¡Katy! ¡Monkey! ¡Kangu! ¡Hola! ¡Vamos! ¡Vamos a darle caña a este robot! ¡Cuidado, Katy! ¡Tu bomba ninja ahora es una bola de pelo! ¡Por los pelos! ¡Nunca mejor dicho! ¡Tu turno, Monkey! ¡No, Monkey! ¡Vamos, Kangu! ¡Hoy todo sale del revés! ¡Cuidado, Granny! ¡Vamos, equipo Super Zoo! ¡El robot se lleva a Granny! ¡Haced algo! ¡Oh! ¡Oh! ¡Cómo mola! ¡Genial! Ahora vamos a demostrar todo el poder del equipo Super Zoo. ¡Justo en el blanco! ¡Adiós! ¡Sois los mejores! Y formáis un gran equipo. ¡A dormir! Y recordad, si no queréis que las cosas salgan del revés, pronto en la cama os tenéis que meter. ¡Dulces sueños! ¿Qué está tramando ahora Spooky? ¡Qué espejo tan raro! Tiene un botón malo y enfadado y un botón bueno y feliz. ¿Y ahora qué?
¡Es un espejo mágico! Oh, pues a mí me gustaban las flores. Un buen día para cuidar del medio ambiente, como siempre. ¿Qué hacía ahí el espejo? Kit, creo que no es. Claro, niñas y niños. Lo que ocurre con este espejo es que si pulsamos el botón verde, sale una versión amable y buena, pero si pulsamos el rojo, sale una versión malvada. ¡Pero qué malo! Y tú eres el culpable de que ahora haya una versión malvada de Kit, Spooky. Tranquilo, Kit, te ayudaremos. ¿Y ahora cuál es tu plan? ¡Malo! ¡Malísimo! Esta no es la versión mala de Kit, es la versión mala malísima. Abuela, por favor, tenemos que hacer algo. Sí, equipo Super Zoo. Es la versión maligna de Kit. Su reflejo en el espejo. Hay que detener al Kit maligno y salvar al verdadero Kit. ¡A las cápsulas de transformación! Monkey. Kangu. Parece que al Kit malo no le gusta nada el arte de Kangu. Reconozco que es un chiste un poco malo, pero ha sido efectivo. ¡Policía del arte! Queda usted detenido por ser malvado y tener un pésimo gusto. ¡Claro! Seguro que Kit está en la nave de Spooky. ¿Pero cómo podemos subir hasta ahí? ¡Eres increíble! ¡Perfecto! ¡Toma ya! ¡Ey! ¡Cuidado! Come here. ¡Guau! ¡Increíble! Venga, tenemos que encontrar a Kit. ¿Estará ahí dentro? Perdón por interrumpir. Veníamos a salvar a Kit.
Recordad, niñas y niños, todos podemos tener un lado malo. Lo importante es cultivar nuestras buenas acciones y así conseguiremos tener muchos amigos. ¡Qué buen día para jugar a la pelota! ¡Oh! El doctor Spooky se aburre y eso nunca significa nada bueno. Uy, parece que se le ha ocurrido una idea. Y va hacia el parque. ¿Pero qué? ¿Quién es esta persona? Oh, bueno, está bien. Si quieres dar unos toques. Oye, ahora tienes que pasarla de nuevo. ¡Oh! Así que ese era tu plan, Doctor Spooky. ¡Qué malvado eres! ¡Qué fastidio! ¡Nos hemos quedado sin pelota! ¿Tienes una idea? ¡Sí! ¡Claro! El equipo Super Zoo puede ayudarnos. ¿Puedes decirnos dónde está la pelota, Kid? ¡Ahí está! Tenemos que recuperarla y devolvérsela a los niños. ¡A las cápsulas de transformación! ¡Katy! ¡Monkey! ¡Kangu! Ahí están los malvados con la pelota. ¡Oh! Pero están al otro lado de esta carretera y no dejan de pasar coches. Tiene que haber algo que podamos hacer. ¿Cuál es tu idea, Kangu? Un semáforo y un paso de cebra. Justo lo que necesitábamos. ¿Pero dónde creéis que vais? Sois superhéroes, pero también ciudadanos responsables. El semáforo está en rojo. Escuchad a Katy. Cuando el semáforo está en rojo, significa que no podemos pasar. Cuando está en verde, significa que podemos cruzar la carretera sin peligro, ¿ok? Ahora está en verde. Podéis pasar asegurándoos antes de que no viene ningún coche. ¡Adelante! No pensaba que Spooky podía correr tanto. ¡Vaya! ¡Sí que son buenos futbolistas los Spookies! Spooky, me sigues pareciendo un villano terrible, pero
¿Estás seguro de querer apoyarte ahí? El que avisa no es traidor. Psst, equipo Super Zoo. Parece un buen momento para recuperar la pelota. Shh. Monkey, hay que actuar con cautela. ¡Ahí os quedáis! ¡El equipo Super Zoo ha vuelto a vencer! Veo que hoy vais de excursión, niños. Me encanta esa canción. ¡Oh, oh! El malvado Dr. Spooky está aquí. ¿Y qué hace ahí arriba? ¡Oh, no! ¡El autobús va a chocar contra las rocas! ¡Fiu! ¡Por poco! ¡Dr. Spooky! ¡Por tu culpa no podemos ir de excursión! ¿Qué podemos hacer? ¡Equipo Super Zoo! ¡Os necesitamos! ¡Mirad lo que ha ocurrido! ¡Eso es! Tenemos que quitar las rocas de la carretera y así podremos irnos de excursión. ¡Equipo Super Zoo! ¡Tenéis que ayudar a las cápsulas de transformación! ¡Vamos, equipo Super Zoo! ¡Resolvamos este problema! ¡Los Spookers han bloqueado el camino! ¡Ay! Estos Spookers no se enteran de nada. ¡Ja, ja! ¡Katy les ha engañado! ¡Cuidado! ¡Punto para Katy! ¡Ja, ja! ¡Y ahora vosotros, Spookers! ¡Eso es! Muy bien, amigos.
¡Oídme! El doctor Spooky está intentando escapar. ¿Qué estás tramando, Spooky? ¡Oh! ¡Y ha liberado a sus Spookers! Parece que esta vez Spooky se ha salido con la suya. ¡Ja, ja, ja! A eso se le llama karma. ¡Oh, niños! Con el panel roto, el autobús no podrá arrancar. ¡Qué inteligente! Podemos reconstruir el panel. ¡Genial, Monkey! Esa pieza tiene forma de cuadrado. ¿Puedes colocarla? ¿Estás seguro? ¡Genial, Monkey! ¡Genial, Kangoo! Esa pieza tiene forma de rombo. Ya solo nos queda una pieza más. ¿Dónde irá el triángulo? ¡Jaja! ¡Pero Monkey! ¡Lo habéis conseguido, equipo Super Zoo! ¿Creéis que funcionará? ¡Por supuesto! ¡Ha funcionado! ¡Formáis el mejor equipo!